Паян Чӑваш патшалӑх символӗсене йышӑннӑранпа 30 ҫул ҫитрӗ. Ҫак пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑма халалласа ӳнер музейӗнче курав йӗркеленӗ. Кӑсӑклӑ экспозицие республика Пуҫлӑхӗ ҫитсе курӗ. Куравпа маларах пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсене йышӑнас ӗҫ автономин 70 ҫулхи юбилейӗ хыҫҫӑн 1990-мӗш ҫулта хускалнӑ. Малтанах суверенитет ҫинчен калакан деклараци, унтан чӗлхесем пирки саккун йышӑннӑ. Анчах та Чӑваш патшалӑхне сӑнарлакан тивӗҫлӗ паллӑсем пулман. Ҫавӑнпа та 90-мӗш ҫул вӗҫӗнчех наци юхӑмӗнчи хастарсем пӗрлешсе элем тата мухтав юрри хатӗрлесси пирки концепци йышӑннӑ. Калпӑр ялав ҫинче пулма пултарать. Кӗске пурнӑҫ йывӑҫҫи, сухаллӑ ҫӗр, тӳпе, пӗлӗт тата ыттисем те ҫавӑн пек чӑваш тӗррин эрешӗсем. Элеве ҫинче те, герб ҫинче те ҫавсемех. Ну, гимн юрри, мухтав юрри вӑл пулмалла мӑнаҫлӑ тата ҫав халӑх музыкипе, кӗввисемпе килӗшӳллӗ пулмалла. 1991 ҫула кӗрсен чӑваш халӑхӗн тӗнче курӑмне уҫса паракан символикӑллӑ ӗҫсен конкурсне йӗркелесе янӑ. Ялавпа элем проекчӗсем пулнӑ ҫӗртла. Унта шкул ачисем, ахаль ҫынсем, профессионал ӳнерҫисем тӑратнӑ проектсене. Вӗсенчен суйласа, ну, чи лайӑххисене тейӗпӗр, курав йӗркелерӗмӗр ҫак ӳнер музейӗнче. Вара сессине, ялавпа герб йышӑнакан сессине тӑратнӑ виҫӗ проект. Пӗрремӗш проект пулнӑ Мадрон, унта Чӗкеҫ, тӗп сӑнар Туррӑн юратнӑ кайӑкӗ тесе вот ӑна ҫавна тӗпе хурса вӑл мӗн тунӑ. Иккӗмӗш проект пулнӑ Станислав Юхтарӑн. Вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ тӗнче тӗнчен моделӗ пек унта пурнӑҫ йывӑҫҫи, унта космос вучӗ унта айккинче унта унта тӳпе ҫӳлте, аялта ҫӗр. Ну, виҫҫӗмӗш Элли Юрьевӑн. 28 ҫынран тӑракан ятарлӑ комисси Элли Юрьев илемлетнӗ ялавпа гербшӑн сасӑланӑ. Гимн конкурсне вара 16 ӗҫ ярса панӑ пулнӑ. Вӑл шутра Илле Тукташ сӑвви тӑрӑх Герман Лебедев хайланӑ Тӑван ҫӗршыв юрӑ та. Ӑна 1945 ҫултах Чӑваш автономийӗн 25 ҫулне тата Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалласа ҫырнӑ пулнӑ. Вӑл унччен те тӗрлӗ официаллӑ мероприятисенче, пухусенче, уявсенче вӑл гимн пек ӑна йышӑннӑ. Вӑл малтан унпа пуҫланӑ тейӗпӗр ҫав мероприятие ӗҫне, и вара вӑл гимн пекех мӗн янӑранӑ. Вӑл малтан ки вариант пулнӑ унта, ҫичӗ ҫавра пулнӑ унта. Кайран улттӑ. Кайран малтан вӗҫленнӗ вӑл Ну, Сталина мухтав темскер унта, кайран тӑван партине мухтав, кайран урӑхла тата вариантсем. Ну, эпир унта кӑштах ӑна ҫӗнетсе виҫӗ ҫавра анчах хӑвартӑмӑр. Пӗрремӗш ҫавра вӑл ҫут ҫанталӑк чӗрӗлет ҫуркунне. Иккӗмӗш тӑвансем, унта аттепе анне, ачисем. Виҫҫӗмӗш хӑй республики хӑй чӗрӗлет. Унта эпир кӑштах текстне улӑштарнӑ. Юрий Айдашпа, Юрий Сементерпе поэтсемпе канашласа. Куравра Чӑваш патшалӑх истори тата хальхи самана архивӗсенче упранакан документсене тӑратнӑ. Вӑл йышра Элли Юрьевӑн фондӗнчи паха материалсем те. Ӳкерчӗксемсӗр пуҫне гербпа ялав ҫинчен ӑнлантарса автор хӑй аллипе ҫырнӑ хутсем те пур. Чӑваш Республикин ялавӗпе гербне уҫса паракан, ун ҫинчен каласа паракан документ, ун ҫинчен ҫырса панӑ документ пур. Унсӑр пуҫне вӑл хӑй аллипе ҫыпӑҫтарса ӑсталанӑ Чӑваш Республикин гербӗ пур. Официаллӑ документсен хушшинче пирӗн законсем упранаҫҫӗ. Чӑваш Республикин патшалӑх символӗсем ҫинчен тата Чӑваш Республикин символӗсен кунӗ ҫинчен. Элли Юрьевӑн пултарулӑхӗпе паллашнипе пӗрлех куравра Вадим Шипунов геральдистӑн утмӑла яхӑн ӗҫне курма пулать. Ҫӳлти балкон ҫинче ҫакӑнса тӑраҫҫӗ муниципал поселковый гербсем, ялавсем, гербсем. Унта пурне те тӑратаймарӑмӑр, мӗншӗн тесессӗн Шипунов Вадим чӑнах та питӗ нумай ҫавӑн пек ялсене, хуласене гербсем, ялавсем туса панӑ. Республикӑри патшалӑх символӗсене халалланӑ курав ӳнер музейӗнче пӗр эрне ӗҫлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Владимир Синдеев.